Puas tab uas muaj ntau ntau leej los yog uas hais mam kwv tij nug hais tias hnub no yog peb nkag los es peb lub npe tsis muaj qhab ne, tab sis peb mus yaum tau ib tug cia li tuaj nqes VIP cia peb puas tau nyiaj no na yog. Qhov no kuj yog ib lo lus tham rau cov tib neeg siab. Leej twg xoom xaiv lo lus no, kuv muaj lub npe qhuav qhuav xwb kuv mus yaum tib neeg tuaj rau qhab ne kuv puas laib nyiaj no na, es yus tseem txiav txim siab tsis tau laib hais tias laib los tsis laib no na. Muaj ntau ntau leej thiab. Tig los ntsia qhov no, ib xam mab tag lawm, yog koj tsis pha qhab tos no ne, lawv yeej tsis pub pha los rau qhab tos no, qhab tos no ne. Thon khw yus tus kheej tsis pha qhab tos no ces tsis txhob hais nyiaj mog. Yog, hnub no yus tus kheej, hnub no yus tus kheej free, free tas yus mus yaum laib 1000 qhab ne, yus mus yaum laib 500 qhab ne, yus mus yaum laib 3000 qhab ne, yus mus yaum laib 6000 qhab ne, yus mus yaum laib 12,000 qhab ne, txhua tsav txhua yam laib 0 mas nws tsis tau laib nyiaj ne, yus tsis tau muaj qhab ne tej. Nej ntsia ntawm no mas, lub ke ntawm no hais tias ua ntej tshaj plaws koj tus kheej yuav tsum muaj 500 es koj mus yaum tus muaj 500 koj mam li laib 600 npam. Koj yuav tsum pha qhab tos 500 no, no tshaj plaws ho yus lub npe muaj 500 qhab ne tej. Ces qhov no ok lawm yom. Qhov no yog laib li ntawd tej mas peb cov no muaj muaj nyiaj mas peb muab nyiaj mus pub cov nab xwb xam hloov nroj ib leeg 20 phav, cia li tuaj rau npe tag nrho 4000 leej hov es ib leeg npaum li xav them li 100 npam xwb los kav liam, kuv muab 100,000 npam coj mus yais qha xam mab ua cov nab xwb xam hov tuaj puv tag nrho, tab sis xws li tsis li tsis laib thiab. Yog ua laib li no ces txhais tau hais tias koj thiab kuv wb tham lus no xwb ces wb tham tham ib pliag koj cia li muab nyiaj pub kuv los yeej yog ib yam nkaus mas. Mas nej no sib tham mus rau qe hais tias hnub no peb nyob 500 qhab ne, peb mus yaum 500, 1000, 3000, 6000, 12,000 no yom. Puas muaj leej twg xav paub li no? Qhov no ces yog lub ntsiab lus uas ntau ntau leej xav paub tej. Sau ib qho lwb, sau ib qho lwb mus na. 500 qhab ne. Lub ntsiab lus mas nws txuas li no hov, tab sis no kuv sau tib tuas kom yooj yim kom yus nkag siab xwb na yom. Koj nyob uas 500 koj mus yaum tus uas 500. Cov percent ntawm no mas tiag tiag nws zoo li no, xab thib ib no mas yog 20 percent, xab thib ob 10 percent, xab thib peb 10 percent, xab thib plaub 10 percent. 20 percent no mas thoob plaws kab no saud na. Nej nco qhov no cia os, qhov no yog 20, 20, 20, 20, qhov no yog 10 percent, 10, 10, qhov no 10, 10, qhov no 10 percent. Hnub no yus muaj uas 500 qhab ne, koj mus yaum ib tug 500 ne ces nws muaj 20 percent, yog xab thib ib na, nws yog 100 npam. Tab sis koj laib qha neb nam phij xej, ua ntej yuav laib 600 npam no mas kuv muab qha neb nam phij xej 500 no coj los npuam tib si os mas thiaj li laib 600 npam. Ua ntej yuav laib 600 npam no na, li qhov nyiaj ntawd. Txhais tau hais tias hnub no peb nyob 500 ne ces peb mus yaum ib tug 500 ne ces nej laib 600 npam, nco yooj yim li no xwb mas txhob nco dab tsi tej. Hnub no yus nyob uas 500 yus mus yaum ib tug uas 1000 qhab ne. Yus qhab ne me es yus yaum tus loj puas laib? Laib kawg, kuv laib 20 percent, tau 200 npam. Ces nej yuav laib 500 npam lawm hais tias qha neb nam noj los yog qha neb nam phij xej, nej laib 500, thov kom nej yaum tus lub qhab ntawd nto 500 yim siab npaum li cas los kav liam lawv tsuas muab 500 npam nej xwb. Muaj qhov qhab ne ntau ntau thiab tsawg kuv laib percent ces tawm li no. Tus xuj no thiab ntau ntau leej twb tsis tau paub na, 1000 coj los kuv nrau uas 20 percent, txhais tau hais tias percent no ces coj los ham 100 na. Percent no mas yog xuas mob os, ces tua ob lub lej xum ces nws tshuav li 200, ua ntej yuav tau 200 mas nws los li no thiab. Qhov no kwb tham tab sis tseem muaj cov kwb tham tshaj no lawm thiab, ces sau kom sawv daws ho pom. Mas nej koj nyob 500 koj mus yaum ib tug 3000, koj kuj kuv 20 percent thiab, laib uas 600 npam, npuam rau uas sab nraud yog 500 npam ntxiv thiab, ces koj laib 1100 npam. Hnub no koj nyob 500 kav liam koj mus yaum ib tug tuaj piv 3000 no ces koj laib 1100 npam. Yog koj qhab ne tsawg tshaj lus no ces koj tau no. Uas yog koj nyob 3000 koj yaum ib tug 3000 koj xav ua puas koj laib 3000 no ces nws yog ib pab des. Li tab peb nyuam qhuav ceev qhab ne ntau tag mom mus vaj uas yus tus tsis mas muaj 3000 tab sis yus muaj 1000 xwb na, ces nws poob rau kos lab nis uas nws tau me tab sis peb mam tham. Mas ni, kos lab nis 6000, 6000, kuv laib 20 percent nws yog 1200 npam, npuam 500 npam, ces laib 1300, laib 1300 npam. Kos lab nis yus nyob uas 500 qhab ne tab sis yus yaum tau ib tug ua VIP, kuv 20 percent, ces 2400 npam npuam rau 500 npam thau 2900 npam. Hnub no nej nyob 500 qhab ne nej yaum tau tsib tag neem no ces nej laib nyiaj raws nkaus li no kiag mog. Nej laib nyiaj raws li no. Nco siab yom. Nco kuv laib qhov no cia peb mus tham. Nkag siab lawm pob? Mas nej peb los sib tham txog rau ib phav khaj nias, ib phav khaj nias, nws txawv rau qhov no xwb os, nws txawv rau qhov no xwb na. Nws txawv rau qhov tom no xwb na. Ib pliag kuv mam li los xa lub rau nej. Nws txawv ntawm qhov no, nws txawv qhov no, nws txawv qhov ntawm no. Hnub no kuv muaj 1000 khaj nias, kuv yaum tus no khu 20 percent 100. Koj muaj 500 los yuav them 500 los nrog rau qhov percent no. Koj muaj 1000 no ces lawv yuav them 1000 los nrog rau qhov uas 20 percent hauv no na. Lawv tias qha, ntawm no lawv tias qha neb nam noj no, ntawm no lawv hais tias qha neb nam nais los paub no. Cov ob lo lus no cia tej. Hnub no koj muaj 500 khaj nias, kuv qhov tib koj nqe peev tsawg npaum no mas koj yaum ib tug laib 100 xwb mas twb ntau tshaj na, yus muab piv lwm lub na puas yog? Tab sis lub no lawv haj tseem them 500 no. Koj muaj, ntawm no yog 500 xwb, tej qho tsis yog nej hais qhuav no yog 500 xwb. Ces laib ua 600 npam, 600 npam. Ntawm no no ces nws npuam li ua 1000 npam no, ces laib 1200 npam. Ua ntej nws yuav thau los ua 1200 npam, nws los ntawm qhov no thiab qhov no sib npuam nws thiaj ua 1200 npam os. Nej ntsia kuv sau ua 1000 khaj nias yaum ib tug 1000 li 1200 npam na, nws los ntawm qhov no los na. Los qhov uas 20 percent khu rau khaj nias thiab lawv muab sab nraud los ntxiv 1000 thiab thiaj li ua 1200 npam. Nej nyob 1000 nej yaum tus 3000, hauv lab npob no nws yeej thau ib yam nkaus, tab sis nej tau sab nraud los ntxiv yog 1000 npam. Hauv no yeej ib yam nkaus tab sis nej tau sab nraud los ntxiv 1000 npam. Hauv no ib yam nkaus tab sis nej tau sab nraud los npuam 1000 npam. Ces txhais tau hais tias txawm yus nyob tam neem 500, 1000, 3000, 6000, 12000 los hais txog qhov hauv lab npob no ces nws laib li qub tas li, nws laib li qub tas li, nws laib li qub. Tab sis nws yuav txawv rau qhov hais tias koj nyob 500 ne ces qhov no ua 500. Vim li cas 1000 thiaj laib 500? Vim hais tias qhov no muaj 500 khaj nias xwb ne. Tsis txhob moo hais tias yus muaj 500 khaj nias es tam no laib 500 npam. Yus neb mus rau qhov hais tias ya maib tshaj plaws yus li khaj nias yuav tsum thau li tus lub khab ntawd li khaj nias na. Ces koj laib qhov no. Ua li yog hais tias peb nyob 3000 khaj nias ne, qhov no kuv hais rau nej mloog nej mam mus sau nej na. Yog peb nyob 3000 khaj nias ne, yus yaum tus 500 hauv lab npob kuj laib li no, tab sis yus laib npuam 3000 sab nraud ntxiv xwb, nej nam noj na. Yus nyob 3000, tsis yog, nej yuav tsum thuam kuv thiab, qhov no ces laib 500, 500. Qhov no laib 1000 li qub, qhov no ces laib ib yam nkaus li qub. Vim li cas thiaj li laib? Vim hais tias nej mloog kuv tsis sau lawm na. Nyob tus yam hais tias yus nyob 3000 khaj nias, yus yaum tus 500, yus yeej tau npaum ib yam li tus 500 yaum 500, yeej tau npaum ib yam tus 1000 yaum 500. Vim li cas? Yeej yog 500 khaj nias xwb ne puas yog? Ces thaum muab tawg ua nyiaj los ces yeej npaum li 600 lawm xwb. Hnub no peb los sib tham qhov tias hais tias 500 yaum 500 ne nws thiaj li muaj qhov txawv os. 1000 yaum 1000 thiaj li muaj qhov no txawv. 3000 los yaum 500, 1000 no ces yeej npaum nkaus li 5000 yaum 500, yaum 500, 1000 yaum 1000, tab sis 3000 los yaum 3000 no ces qha neb nam noj nws txawv rau qhov no, nws txawv rau qhov no. Ces pom tab peb los sib tham txog rau li 3000 khaj nias ces qhov no tau li no. 3000 khaj nias no ces qhov no kuj npuam li uas 1000, qhov no ces yeej tais tua kiag li no mas txawm li cas los yeej khu neb 20 percent xwb ne. Mloog zoo na, tej tus tsis tham los mloog, yog nej tsis mloog ces peb tham. Npam ni 3000 los yaum 3000 no ces yus laib 3000 npam. 3000 npam coj los npuam rau 600 ntawm no ne, nws thiaj li yog 3600 npam no na. Tam sim no kuv tham yog peb nyob tam neem 3000 lawm os. Peb nyob tam neem 3000, leej twg raws tsis cuag los mam mloog yus tus nkag siab tej. Kuv tam sim no peb los sib tham yus tus kheej 3000 lawm na, tsis yog 1000 lawm. 3000 mus yaum tus 12000 los yeej khu 20 percent, nej ntsia no ne, 20 percent no ne. Koj nyob 3000 koj yaum, koj nyob 3000 koj yaum tus no na, nws piv li los koj yeej khu 20 percent ces laib 2400. Tab sis 3000 no no ces nws txawv rau qhov tias koj laib 3000, koj laib ntawm no 3000. Nco tais tuam kiag hais tias yus muaj 500 yus yaum tau khab nees ntau npaum li cas los yus tsuas laib sab nraud yog 500 npam xwb no mas. Koj muaj 1000 khab nees koj yaum tus sab nraud yog nto 1000 tshaj 1000 mus los kav liam, koj tsuas laib sab nraud yog 1000 npam xwb os. Vim yus muaj 1000 khab nees xwb ne. Uas khab nees uas nyob rau sab hauv ntau thiab tsawg khu neb 20 percent na. Kuv xav no kuv neb nrog tus xuj thiab percent xwb. Nej xav kom kuv sau 500 tas, 1000 tas, 3000, 6000, 12000, tab sis nws yeej yog ib tug xuj xwb ne. Yog nej nkag siab 1000 no los ces nej nkag siab ntawd thiab, nej tsis nkag siab no ces mus ntawd los nej tsis nkag siab li. Yom, thab mom muab puas tshuav leej twg nug nkag siab yom? Thab mom kwv xib nkag siab yom? Puas tshuav leej twg nug qhov no tej? Nws muaj li no, nws muaj ua, ntawm no yog PV, ntawm no yog ua qha neb nam nais la bob, ntawm no yog qha neb nam noj. PV no nws muaj lawb npe 500, lawb npe 1000, lawb npe 3000, lawb npe 6000, 12000. Nco ntawm no na. Xam lab qha neb nam, qhov no peb sib tham qhov toom no li peb mam qhab nyaim quas mog. Yus muaj 500 qhab nen, tsis sau kuv lawm, tam no kuv mam xeem no, cov no mas yog qhab nen xwb na. Yus muaj 500, yus yaum ib tug 500 na. Tiag tiag mas rau yus tsuas yus rau ntawm no los yog li cas, yus tus kheej nyob no. Es peb sib tham txog ob peb nqe lus no. Ua li no ntawm nkag siab yog, thaum twg yus tus kheej nyob 500 qhab nen, yus tus kheej no na, yus tus kheej no mas luas tag nrho cov qhab nen no nyob no es koj mam li los yaum tus no no kom nkag siab nqe li ntawd na. Ho koj li no mas koj yeej muaj cov qhab nen no thoob plaws los. Ces koj muaj 500, koj yaum tus 500 no ces koj tau hauv no yog qus lawm 20 percent, 20 percent. 500 qus 20 percent ces laib 100 npam, uas laib qha neb nam noj yog 500 npam. Ces 500 no na txawm mus yaum 1000, 300, mus yaum 1000, 3000, 6000 los qus neb 20 percent, cov nyiaj no mas thiaj li txawv xwb os. Mus qhov tom no ces 500, 500, 500, 500 xwb vim koj yog 500 qhab nen ne. Nkag siab yog nqe no yog. Ho yog koj nyob 1000 koj tuaj yaum tus 1000 no ces qha neb nam nais la bob qus lawm 20 percent no ces muab qhov no qus qhov no ces laib 200 npam. Thiab koj laib qha neb nam noj yog 1000 npam. 600, 300, qus lawm 20 percent, qhov no yog ua 600, 1200, 600 npam, 12000. Ntawm no yog qus lawm 20 percent, 2400 npam. Ces ua li tus noob uas noog no ces nej ntsia nej kuv nyob tua yam ib qho xwb, yog nej nkag siab qhov ntawd lawm ces nej nkag siab txhua txhua qhov. Yog nej tsis nkag siab qhov ntawd ne ces lwm qhov los nej tsis nkag siab. Nej nco tais tuas kiag hais tias hnub no kuv lub npe muaj 3000 qhab nen na, kuv mus yaum tus uas 3000 qhab nen, txij li tus 3000 qhab nen nce mus no na ces qha neb nam noj sab nraud kuv tsuas laib 3000 npam xwb os. Tab sis sab hauv la bob no ces muab lawv cov qhab nen xuas tua ntawm lawv coj los qus lawm 20 percent npaum li cas ces koj tau npaum ntawd. Tab sis sab nraud koj tsuas laib 3000, ces li puag ta uas tus noob noog uas yus nyob 3000 qhab nen, yus mus yaum VIP qus lawm 20 percent, tau 2400, tab sis yus laib sab nraud yog 3000, nws thau li yus lub tau no vim yeej muaj kev kam muab tais tua ntawm no lawm ne. Koj tus kheej yaum laib 100,000 qhab nen, sab nraud koj laib li 3000, tab sis muab 100,000 qus rau 20 no laib 20,000 npam. Nws tsuas txawv li qhov uas hauv no xwb na. Nws txawv tua qus ntawm no, koj nyob 3000 koj yaum 500, nws tsuas txawv tua qus 20 percent xwb os. Tab sis yog yus tau neem loj tshaj lawv lawm mas ib raws tau neem ntawm lawv tus kheej ces yus laib yam no, yus laib yam no. Nws muaj ob qho zoo nkaus qhib qhaib yam nkaus, yus tus kheej nyob 500 me tab yus yaum tus loj, thiab yus loj lawm yus rov qab yaum tus me. No ces nej tsis txhob nco ntau ntau yam, nej nco hais tias kuv lub npe na, kuv muaj 500 no ces tus kuv yaum 500 no ces kuv yeej laib uas 100 hauv la bob, 100 sab nraud la bob ces ua 600 li no. Puas tau nkag siab thiab no? Yog koj nkag siab qhov no ces koj nkag siab mas. Tshuav li cas no thiab? Tshuav li cas thiab? Taub tshuaj txuas niam, taub tshuaj, cov roj tsheb roj nab mas khw no los lawv yeej muaj tus nqe muaj tus las khas. Ua ntej yuav tau cov qhab nen no mas nej yuav tsum muaj yuav khoom na, nej yuav tsum muab nyiaj tiag tiag yuav khoom mas nws thiaj muaj qhab nen los. Ces thaum muaj qhab nen lawm no ces peb mam li los tham txog cov qhab nen no ua lag luam li no na. Laib lawm pob? Puas tau laib? Puas tau nkag siab? Qhab nen nws muaj nyob rau ntawm cov khoom na, xws li ib pob kas fes 285 npam li uas 70 80 tawm phav nws muaj li 30 qhab nen. Ces koj xav laib li 500 qhab nen no ces ib pob 30 qhab nen xwb ne. Koj yuav tsum yuav nto txog 20 30 pob tej mas thiaj li laib 500 qhab nen tej. 13 pob tej no tej. Ua ntej nws yuav laib 12,000 qhab nen no koj yuav tsum yuav poob txog 13, 18 lab, 21, 22 lab mas nws thiaj li laib. Nyob rau hauv cov khoom nws tsuas muaj qhab nen 200, 300, 100, 200 tawm tej xwb ne. Ces cov qhab nen yog los ntawm cov khoom nyob rau hauv na. Puas tau laib ne? Ua ntej yuav tau qhab nen yus yuav tsum muaj nyiaj nyob ntawm tes na. Yuav tsum muaj nyiaj ntawm tes yuav mas thiaj laib qhab nen no. Qhab nen tsis yog los ib kob nag tais peb mus khaws nram kev coj los. Puas tau nkag siab? Npawb no nws los 150,000 qhab nen. Cov qhab nen kas txab khu no ces ua li koj hais nws tawg ua caj ua ceg no yom, nws tawg li cas los kav liam. Lawv yeej suav tag nrho, thov puas nyob hauv koj qab me thim cuam yus cuam luj thim cuam sib cuam sib cuam los kav liam lawv nab zoo nkaus li tag kis yog hnub xub thaib ntawm thib no tej. Lawv saib hais tias qhab nias nws khwb npwb tom no ntau npaum cas. Ob npwb no mas tsis tais tuas hais tias npwb xaib no thiaj yog npwb ua xwb nws tsis yog. Npwb khuam los yeej tsis kam no, lub as thiv twg npwb twg qhab nias tuaj ntau no ces npwb ntawd yog npwb kheem. Ab tab nus maib nyob rau hauv lawv paub li os. Npwb o no ces lawv muaj khu rau 20 percent. Qhov no yog tus xuj na. Ua ntej yuav dhau los 30 percent npwb kheem, npwb kheem khu rau 10 percent. Ua ntej yuav khu rau 10 percent mas tsis yog muab tag nrho no khu no. Lawv muab balance los yog muab npwb o tom no balance los yog muab npwb o no pes tua lab. Npwb o los ib xees, kuj txiav qhab tom no ib xees. Npwb o no ib xees, khu rau 20 percent. Tej zaum muaj tej tus noob tsis tau txawj khu qhov leb no, tab sis mus noog uas lawv cov kawm tag khu ib yam a cas koom xim lawv, lawv mam li qhia tej tus xuj no khu li cas tej mas. Muab no khu 20 ces ham 100 xwb mas ces laib 10,000 baht. 10,000 baht. 20,000 baht. Kuv twb tias a cas thiaj teb yog 20,000 baht. Npwb tom no ne ces muab li ib xees. Vim li cas thiaj li muab li ib xees? Vim hais tias lawv au raws npwb o no pes tua lab pes tua tab na. Npwb o los ib qhab nias kuj txiav npwb tom no ib qhab nias, npwb o los ib xees txiav npwb tom no ib xees, khu rau 10 percent. Thaum peb tham rau lawv mas peb tsis hais tias 10 percent tag nrho 1 lab qhab nias no nws tsis tau yog. Yog npwb o tsis los ib qhab nias es npwb tom no los txog tam sim no cov npe uas xam mab nrog peb plaub lub xyoos tag dhau los txuas kiag kuv cov qhab nias nce tom no 12 lab qhab nias. Yog 12 lab qhab nias no es nws laib no ces tus neeg ntawd tsis tuaj ua los puas hais tsis au mas puas yog mas. Yuav tsum ib raws npwb o pes tua lab. Ua ntej yuav muaj kas cab khu los yog balance yuav tsum muaj ob phab thiaj li hais tias cab khu balance. Khu neb 10 percent thau kab 10,000 baht. Qhov nyiaj uas yuav ua nkag koj npas ntxis yog 20,000 npuam 10,000 no ces yog 30,000 baht. Lawv mus cob xov qho npo nyob rau hauv kuab mais mas lawv cob pes balance tsis yog cab khu, balance mas muaj ib yam no. Lo lus hais tias cab khu los yog tus tej neeg nws keej keej lej no ces xav yooj yim xwb mas npwb no nws muaj qhab nias kaw 50 phav qhab nias. 50 phav qhab nias npwb tom no nws txiav ua nyiaj tag los mas npwb no tshuav xum qhab nias lawm xwb yom. Ces suav a thib nab, suav hnub twg koj muaj qhab nias tshwm sim tag nrho lwm lub xyoo koj muaj ib qhab nias xwb ne ces npaum li xab las muaj ib qhab nias no coj los khu 20 percent txiav qhab tom no ib qhab nias coj los khu. Nws zoo tshaj cov npaum li xab nws muaj kas cab khu na, nws zoo no na. Nyob tua yam hais tias npaum li xab mos xeem lawv kam muab hais tias npwb o yuav tsum muaj 300 qhab nias. Tab sis ua ntej yuav laib 300 qhab nias siv nyiaj xya yim phav 10,000 baht thiaj laib 300 qhab nias no. Tab sis yog koj li qhab nias ne nws sib npuam tag nrho nws nce txog 290, 299 qhab nias tsis txog no ces lawv twb tsis muab khu ua nyiaj koj ne. Tab sis happy na, npwb o los npaum cas kav liam khu rau 20 txiav npwb kheem npaum li pab tod coj los khu ib qhab nias kuj txiav ib qhab nias, 10 qhab nias kuj txiav 10 qhab nias. Thov puas koj muaj npwb o tshwm sim xwb ces qhov nyiaj no tshwm sim los rau koj thiab. Ces nws yooj yim ne puas yog? Muaj cov npaum li xab uas nws kam muab kas cab khu hais tias npwb o koj yuav tsum ua kom qhab nias txog li 1,000 qhab nias, tag nrho lub a thib lub hli ntawd nws los li 990 qhab nias, tshuav 10 qhab nias me me xwb na. Tej zaum yus twb tsis nco qab ntsia nws tsis txog, yus tos tos nyiaj yus saib qhab nias twb tsis txog. Tab sis happy los 999 kuj txiav tawm 50 phav, 999 khu rau 10, 20 percent kuj yog nyiaj nyiaj nyiaj. Npwb o thov kom muaj ib qhab nias nce los ces